Still werth i gweud bod fi'n cael yn halu, so na'n neud e. Werth neud, yndi? Cai ymestyn. Dwi'n bod gen i fel ar. Neu gosod beat, oedden nhw'n i weld... Paneidiwch. Can amdan... Ie, a fe ti. Siw bod chi gyd yn y den, dweud panad yna. Dim disgled. Disgled, chan. Disgled. Panad y ffordd iawn, ie? Panad y ffordd iawn, ie? A pan mae dal ys i'r diwygiad, man. Diolch y ti o hyn bob tro. Y predicament yn diwygiad, oedd neu yn dweud disgled, o'n i'n dweud panad. A ddech ni penderfynu wneud can yn rhyw paneidiwch. Panad efo neidio. Ger yn Jarman nath feddwl am paneidiwch. Oed. Anyway, right, I gael beat fi. Rhywbeth sydyn. Ia? Rwy'n i drwyfol. Ysgrifennu baned, dewch yn paneidiwch. Da ni wedi chwythu speakers, un, dau. Iawn, ydw, ie. Ti'n colli fe, beth sy'n dweud? Okay, sorry. Mae'n iawn. Ydy'n gweithio i ti? O na. Ti'n iawn? Ti'n iawn, ti eisiau'r mic man. Let's cross the beat. Wedyn... Disgled baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar y blaned, bloediwch, paneidiwch. Disgled baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar y blaned, come on, paneidiwch. Disgled baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar y blaned, bloediwch. Disgled baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar bloediwch, ie. Da iawn, reit. Chi di twymo lan. Dwi'n ni'n ewr y mic. Dwi'n ni. A chwyneg a heine nawr gyda'r loop station ti'n ti'n dod i pethau mewn. Right, da ni nôl. Yes. Da chi'n clywed ni, da? Sorry, fi'n gorau yn dynnu o'r resign falle ac y cable over my meddwl. Ond da ni... Right, ti'n ni cnesu bod ar hyn? Ar nawr. Right. So disgled y bani, e? Levels yn ffwc. Mae'n ffwc fact. O, ie. Dwi ag Ed gyda llawn galw'n gilydd yn bags, bag man, unrhyw beth i wneud a ti bagid. Wel, tygyd ti on, mwynhau disgled y di. Right, na ni sfyd am hwnna. Iawn. Ie, na ni sfyd am hwnna. Oce. 1, 2, 3, disgled. Disgled y baned, pawb. Dewch ymlaen a neidiwch, pawb ar y baned, bloediwch, paneidiwch. Disgled y baned, dewch ymlaen a neidiwch, pawb ar y baned, bloediwch. Disgled y baned, dyma tarodd ar y baned, y stwff i god i salad. O'r sef i y baned, dyma bloed, ffwmpat, bod y gynnar y sy'n y god. Dire yn y defod y gwrdd a bod y gata. Gasan tan i'r absent swsion. Mae rhaid chi yn y te, yn gwisgo syrwm. Does dim byd yn wrong, mae'n ei pan yn gwisgo ffron. Pan i sôn am gledi, a efo ti sy'n tom. Mae beth o leiledi, o delen i dy longa. Te o fy salin o fy rod yn trwydenig. Mewn greu ysgwrs gyda ramaf milenig. O nawr dewch a meddwl, pan ysgwyd y tai heddw. Neidwch neis deddw, pan neidwch am y seddw. Y beth i bod a lles, i'r fadeli dod o'r nes. Fel y spinach i papod, neu'r bryd i bod jedod. Mewn yn y papod, neu gyma'r fan yn ôl. Disgled y baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar y planed, gymod paneidiwch. Disgled y baned, dewch ymlaen a neidiwch. Pawb ar y baned, bloediwch. Fi di angofio'r pennill yn y de. Dim pwys, dyma rap i chi am pan
ei cyrraedd bach o PG Mr Formula o Sir Fôn neu Anglesey Roedd yn ôl yn iaith Gymraeg tan oedd yn te yn y lle Mi defnyddio dwy iaith i'r asre Roedd yn ôl yn iaith Gymraeg tan oedd yn rhaeg o fath o boi na byth Mynd i ysgol o haid yn defnyddio PG Neu Nescaffi Da chi isio gyd rapio fel fi Os da chi'n mynd gallu neud Mae'n ei cyrraedd o gen y lle Yeah, fi'n symud o flaen career Fi'n ei geirio fyny ar y spot O mae pawb dal yn dweud Oh my god, mae'n shit hot So fi'n symud o flaen i ar y ni Mr Formula roedd o'n ôl Mae'n iaith Cymraeg si Mae'n ôl 3 Rhaid i fynd i'r kids gan 1, atwa 2, atwa 3 So Fi'n sôn e'r pan O well bod yn siŵr Byr i'w dasg ar ôl berwy'r dŵr Fi'n chi'n post o terion Nes neu o terion O ti'n chi'n mynd â hyn A terion terion A terion bawb yn bohom ac a bohom ac O fi'n doch ymlaen prawf A ffynnu ddech ar y llawr O fi'n mynd mor man Fanny nhw'n plan man O sy'n ti'n edrych ar y ffôn Lai man a man man Ysgen y bore Dewch ymlaen a reidio Pawb ar y plan Come on, pareidio Ysgen y bore Dewch ymlaen a reidio Pawb ar y plan Come on, pareidio Ysgen y bore Dewch ymlaen a reidio Pawb ar y plan Come on, pareidio Ysgen y bore Dewch ymlaen a reidio Pawb ar y plan Come on, pareidio